Belaino uanama singcha, GB sak hamnogo lukurok sak naironi, sak hamya naironi phaimani, phiyaba koktwmani bisingtwi sai mankha, doctor bini room bisingo habwi bisingtwi lock rwjak, phiyaba lukurokno je sak hamyarok naina phaimani sak hamyarokno naiya hwnwi koktwma kwchai phaikha, phiyaba je on duty khainai oroni GB sak hamnogoni je nurse rok, o nurse rok kaham kheno bo doctor ni duty tong, o time o ombo kaham khe saimaya hinwi video ni bisingtwi sai tongo. Hai khe ba chwng o mangpili no nungwi mankha haino social media ni bisingtwi, phiyaba nai naidi norok GB sak hamnokni mangpili. Here we are in GB hospital, so we came for an issue in GB for ENT. So here the doctor is saying that he will not see. He is saying, "Let the patient die." We are in ENT ward and the doctor is not opening his room. We are calling him like this. আপনি তো দেখছেন উপরে কি বিহেভ করছে তারা, ENT doctor. ডাক দেওয়ার পরে দেখছে না। হ্যাঁ, ডাক দেওয়ার পরে কোনো ঘর, মানে রুম থেকে বাইরেছে না, রুম থেকে বাইরেছে না। হ্যাঁ, ঠিক তো, ঠিক আছে। এখন আছি জিবি হসপিটালে, তানরে জিগাইছি, who is the name of the doctor, ডক্টরের নাম কইতে পারতেছে না। এখানে আমরা ডাক্তার দেখাইতে আইছি, আর ডাক্তার এই রুমে আছে, কইতাছে যে পেশেন্ট দেখতো না, আর তারা নাম কইতে পারতেছে না, অন ডিউটি কোন ডক্টর আছে।